doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas madihita salhudna.
Ada orang tak mulai ibadat di pesta parningotan hari hanana ini Tuhan Yesus. Dohot tema gabes tindangi Kristus. Martang yang nahom mahita di bagasan rohatabe. Martang yang mahita. Amin. Huria na hinahalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Goklas ni roha do salut halak Kristen sadarion. Makahalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua ginjang. Hananaik ni Tuhan Yesus patuguhon pakirimota tu Kristus. Paboa dang portibion ujung ni pardalanan ni akana porsea di ibana. Alai surgo hasonangan nido, alani takas do hati dakonota. Hananaik ni Tuhan Yesus pahoton rohata doi. Asa toktong margogo di bagasan pakirimon, paboa na so ditadikon Yesus akaruasna mangadopi hamaolon lumobima pandemi COVID-19. Alani di bagasan unduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata marparsauran tu Tuhan Yesus ulu balang nagogoi marende mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, doot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goar ni tondi perbadia na tumo palangit doot tanoon. Amen. Songon do didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap do tau hundul di habang saki,
songon au namonangi, jala hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na hatusulusan. Saya pargugoy mahami makapor seay anakmu na sasaday. Si Pangulo hami na manaik tu surgo. Asa uparohon hami roha banua ginjang. Marhite-hite anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parningotan hari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Iman atar surat di Rom 12 di ayat 10 sada. Unang ma sumurut ringgas ni rohamuna, partondina girgir mahamu, oloi hamuma Tuhani. Atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Tatopo tima dosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si roha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido.
nunga manaik ho tu banua gijang, gabir raja ni akar raja, asa tuho pamusatan ni pakirimon nami, alai si patado tartait rohanami mambain akana di portibion, gabe pamusatan ni pakirimon nami, dang satia hami tuho di sude tiki dohot namasa. Saya sungguli marohanami, asamu barohadot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonot do hata ni Tuhan Jahova, unang ho mabiar ay au do siluluhok ko, nunga pola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na di gejang. Amen. Hata ni debata turpuk di pesta parningotan hari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Ima mamukasian ayat Efesus sada mamukasian ayat 15 ro di ayat 20. Asa au pe dung hubege nong porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akka nabadia. Anggiat dilihon debata ni Tuhan Yesus Kristus, amani hasangaponi, Tuhamu ton dihapistaran, dohot pangukapon mananda ibana. Asa ditandahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi, na tuhita, akan na porsea sian pakorhon ni hagogon na marmuliai. Tugijang ni nasa harajon dohot huwaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tugijang ni nasa goar natar hatahon, dada holan di hasyanganon, dohot do dinarosugut.
Ido pamatangna na manggohi ibana, asa gohanna sasude di bagasan salutna, ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Taha tidak ko maha porseotai, songon nahina tidak ko nidongata di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, idu ama pargugu na sohatu dusan, na tumabang langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman nanti dumbuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na berni di pamuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hundul tisamon di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manghuhumi alak na mangolu do namate. Au porsea di ton di perbadia, jaladong sadahuria nabahdia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, doh dihasisani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging ning halak naung mate, doh diangoluan na rosa sudah. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi. Mari hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Munak kadamang dohot dainang selamat hari hananaik madihita saluhutna horas. Berita nauli di minggu perningotan hananaik ni Tuhata Tuhan Yesus. Tapi uti hukma na tersurat di Lukas 24. Memuka Mesian ayat 44. Rudi ayat 50. Jadi ninai bana mamadok nasida. Oma akahataku nahu hatahot tuhamu. Uju rap dopeau dohot hamu. Ikon zupang dosa luhutna. Natar surat taringot tuau. Dipatik ni si Musa. Di aka panuirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi na tersurati. Dunginin nama madok nasida. Songonido tersurat hian. Manaon na porsuk Kristusi jala hehe sian namate di ari patuluhon. Jala barita honot tomma marhite-hite gorna hamu baun ni roha mangalap hasesaan ni dosa tu sudi akka bangso mamukka sian huta Jerusalem hamudo Makka tidak kotsa. Jala suruh kuma songgop tuhamuna pinarbaga-baga ni damang. Alai mian mahamu dihutaon, paima disolukon hamu hagugoon nasian gijang. Jadi ditogi honibana manasida ruar tukan Betania, dungi di pahirbang ma tanganna mamasu-masu nasida. Jadi dina mamasu-masu nasida ibana. Sirang maibana sian nasida. Jala terhiddat tugijang. Dungi di sobba nasida maibana. Jala mulat tuhuta Jerusalem. Marlas ni roha situtu. Jadi toktong manasida dijoroi memuji-muji debata ima sahana. Hurian itu hata pesta bulut do sasitonga pesta hananaik ni Tuhata Tuhan Yesus. Agape dang apala matsai sumurung pamestahonot tadi hari hananaik. Aladang apala di pestai anggo apala habal gaun ni pesta hananaikon. Alai habal gaun na ima di pakkanguluhonon ni naperseai madzakon situtu sian nasarohana babua naung mian Yesus di bagasan ngoluna. Di baheni balga manang naso balga pamestahonot tatu ari hananaehon sukunot tamay dirohat tabi. Ala disido
letak ni habel gaun di pesta hananaiki. Pesta hananaik ni Tuhan Yesus pasunggul hotu hita doi pabuana tutusi tuturo heheibana. Ala adonga kapoda na lilu di sekitar haheheon ni Tuhan Yesus madok na itakko do bakken ni Yesusi. Nadong do na mabuat bakken ni Yesusi. Doholan akan asing. Alai marhiti hananai kon daong di patudu do. Na tutusi tutudo Tuhan Yesus na hehei do. Tuhan Yesus na manaik saunari tuban wagijangi. Jala pesta hananai ini Tuhan Yesus. Tapes tahun ala tahap persiaido dang portibion tuhata Tuhan Yesus. Daksya portibion ibana alai mulak tuha sangaponna manaik tuha sangaponna sunggul-sunggul dei nang tuhita dada portibion haroroan ni tuhata Tuhan Yesus. Alai banua gijang sian amai namar suri banando. Di bahenia hananai ni Tuhan Yesus ima sada liturgi na matsai belga di huriata. Sada perayaan kesempurnaan pangulaon ni tuhata Tuhan Yesus di Portibion. Hurian itu hata 40 hari dung hehe bana sian namate. Tolhas me Tuhan naik di minggu tasadarion. Jala 10 hari nari tolhas matu minggu Pentakosta. Hasasaur ni Tuhan Yesus. Ima marsuru todi pangodianon dihita salutna. Hurian itu hata molo dung manaik tu hata Tuhan Yesus tu banua gijang. Sada nama ceserhana naneng sunggul honot tatu hita. Nunga ditaluhon Tuhan Yesus besadok wasonadong di Portibion. Terutama anak-anak muda kalau kita ingat belajar di sekolah apakah itu SMP, SMA, perguruan tinggi, ahli fisika, ahli matematika, sains. Salah satu contoh ilmu gravitasi bumi. Patuduhon sudi nadong digijang ikut tua dotu toru. Tidak ada barang apapun sekecil apapun, pulpen kecil saja pun di tangan kita, tidak akan naik itu ke atas karena teori gravitasi bumi. Segala sesuatu adalah turun dari atas ke bawah. Tetapi ini tidak berlaku bagi kenaikan Tuhan Yesus. Manaik ibana tu banua gijang. Dan tarihot Tuhan Yesus tu teori gravitasi bumi. Dan tarikat huason Tuhan Yesus tu hukum alam. Dan tarikat tuhata Tuhan Yesus tu ilmu sains nadong di Portibion. Ala saluhutna huasoni Kristus do. Manaluhon saluhutna. Hamuna kadamang dohot dainang manaik tuhata Tuhan Yesus tuban wagijang tusiamun ne debata ama. Laho mga redinganan diak kana persea di bana. Daulaw nabalgadui hananaiki iban namar pesta hita sonari mar minggu hita sonari lumubi di bagasan ate-ate ala roh hita tu bagas joroon. Maka tidakon mangolopon
manaik Tuhan Yesus tu banua gijang mangarade nganat di hita. Suku-suku yang sasi tonga adong go haduan kursi taisi. Omada alana di Portibion melolai batu sadenganan manang natu cara jauh berubani dungin di dulu sama kursi ni ba hape dang adong habis kursi na haci tapak kelala hacit maila holak kursi di jauh depe misalnya nga sudah terisi tabereng-bereng ma kursi dang adong be mago buhi mago sinod dang ibuhi maila si tutu dangar gapak kilalaan molobongot itu tatu sadajabu hape dang adong kursi taisi gari kursi ni jabu gari kursi di Portibion dang adong hudulata soina ma pakilalaan meditu ate-ate hatsit maila apalagi mahaduan molodang adong kursi tadi benua gijangi alayang kusian labok-labok ngibu hiton huida songon nai siro sude kursi tahaduan di benua gijang pinarad ini tuhatai jalan mudah-mudahan madakolak kamu adong kursi na naho masjid dang adong kursi ni pandita siburian hape ruas na do isi mamang tabahacik mete di sudiman yan hita dapotan hudulan di siamun ni debata di surga. Tuhan menyediakan tempat di dahata Indonesia menyediakan tempat di bata idok di Yohanes 10:4 nabongok doa tu amai mangaradi ingana dia kana persaya. Sudah menyete Tuhan Yesus mengaradi ingana di hita. Biasa ada mau hita Portibion boru akan aposo remaja akan pembantu parade jo kursi. Ini bukan pembantu, bukan orang kecil yang menyediakan kursi bagi kita, tapi Tuhan sendiri, juru selamat yang telah menyediakan tempat bagi kita. Hurian itu hatta di ayat 40, opat idok neking. Oma kahataku nau hatau tuamu, uzurap dopiau dohot tamu. Iko zupang dosa luhuk na natar surat taringot tuau. Tuli do isi sada dipatik nisi Musa. Diaka panurirang doh di buku pesalmen. Lapatana di bagasa diri itu hatta Yesus do digohi hagogok ni patiki. Komplit. Tidak ada yang kurang. Di bagasa diri ni Yesus do digohi akka nani do ni panurirangi. Dang adong nahurang. Jala di bagasa diri ni Yesus do digohi akan tersurat di buku pesalmene. Bapak Ibu, terutama anak-anak muda yang hadir di sini, baik Bapak Ibu yang mengikuti ibadah kenaikan dengan live streaming di rumah masing-masing. Ini mengingatkan bahwa sesungguhnya kita ini pun berada di dunia ini, tetapi sungguh-sungguh bukan lagi berasal dari dunia ini. Jainang pedi Portibion hita di Rawamangunon, alai songon akka anak ni debata hita kena persea, dak siap Portibio beharorota. Memang merekatai aus yang perangina dua orang tu Rawamangunon. Debas ya si borong-borong, debas yang si bolga, debas ya persikaman. Dolan akan nasing. Alai yang goha perseaon dihita na persea anak ni debata sian benua gijang do harorota.
Jadi sebetulnya kita ini adalah warga negara kerajaan surgawi yang sedang check-in di dunia ini. Kalau kita pakai sebentar bahasa dari para orang yang menginap di hotel, kita sebetulnya adalah warga kerajaan surga yang sedang menginap sementara, sedang check-in sementara. Supaya kehadiran kita di dunia ini menggarami dunia ini. Hidup kita menjadi kesaksian yang hidup. Dan setelah itu kita kembali ke pangkuan Bapa di surga. Jadi bola bona pasugi ni hita akamarga do taha persiai memang di hutatta di Sumatera. Manang nadiba di Pulau Nasing. Alayang gobona pasugi ni akan na persea ima surgo sabulun ni todita. Ido bona pasugi ta. Janang pesugot taduan hita berhak tu podok rangon atau kidwe holan na cek kidwe hita si. Nah, memang ikut cek kidwe hita teh ikut bulu sota dui. Alai dok dison nunga di para di Yesus inganan di siamun di debata dia kena persea di ibana. Iban na pesta bulun pesta hanan naikon. Alai si pata danga pala bulun tapos tahun. Ala memang bulun manang dadang pestahan naik tergantung tu roha. Tu ate-ate. Roha perbagasan laho makalacon dengan bahasa ni debata. Heado di dokon Martin Luther sahali padohan di hata Latin simuliustus et peccator. Kita ini adalah orang-orang berdosa yang secara simultan adalah orang-orang yang sudah diselamatkan. Tetapi Kristus tidak segera menarik kita langsung ke surga. Datung na subuhi pitor ditai debatahi tanakot tu benua gijang bui do. Alaidang pitor ditai hita tu benua gijang. Ala nang tarida bohin ni Kristus marhite-hite hita saluhuna. Ala nang patar bohin ni Kristus marhite-hite labok ni pakatayota. Ala nang patar Kristus marhite-hite kinerja yang terbaik di kantor sebagai pejabat dan lain-lain. Ala nang patar bohin ni Kristus marhite-hite perbuih ni pernguluon. Nanaing patupauta di ngulu si ganupare. Itu sebabnya orang-orang bijak berkata kita ini hadir di dunia ini, apakah di Jakarta ini, sebetulnya kita bukan sedang hanya mencari nafkah. Kita bukan kebetulan ada di dunia ini, di Jakarta ini, di perantauan ini. Tetapi demikianlah Tuhan menghantar kita sedemikian rupa agar di Jakarta ini kita dipakai Tuhan menjadi saksinya. Jadi huingot doang dong aku sada ale-alekku di Pekanbaru. Saya maus doh jami tahonon. Ala songoni tadi ni panidangyon na Babua naso kebetulan ibana di Pekanbaru, Mamora, madapot akaulaon, halayala di tongos debata ibana tu si gabi buhin debata marhiti-hiti pabayanana. Ido ibana songonon. Ala memang penganggura bulut do ibana nggo di persuburan. Isyamu persuburan dang nama dok kamuaw ala kebetulan do neon persuburan. Marga Pasaribuan. Ay wasa sokoni amang berzum na marhuriyaon. Ningom marupane. Dia na dong di bana betul-betul di pelehon. Jadang arok pola oleh mana makataha-tahonon. Sip-sip. Alay tuk suhado luangan. Huria misalnya molodung roi bana tusi. Yung iba na mga lusi, ay di maharuamang si pangasahonotun na manguluon. Ay hola basa-basa ni Jahubado, ubahe buhi, huhanguluhon ngulus sinuaingon.
behadalan na ni kumarupani. Ay penganggur bulod do amang di persuburan. Atong behay ba na sa ato ito pagkabaruan? Homa nomor 2 pagkabaruan, sawi mudang terukur. Bah, ay nabuti do amang. Nakok mau marhiti bus si bual-buali. Takko boto bang nataboto be bus si bual-buali te. Jadi nakok kimana nin na tu bus si bual-buali on, ipangido si tokar ma ongkos na. Tabo trope si tokar kernet. Jadi sahak ma dibaligi. Anope ditarutung hulian ongkos cu inda mana. Hape sahak ditarutung dang railean ongkos na. Ala memang tangarong hepeng nga. Dungi petua memang itarutung. Pergabut so dang tutuho marhepek ko. Ala yung di petua ibana ahido ibana. Mau lihat Tuhan. Nunga saha tahu tu tarutung. Dungi set tarutung itu pangimana mamusebus ALS. Antar lintas Sumatera. Nanggabi taguar taruay tong asal lausiga ndarupan ni daw. Anggo sa sitong nga antar lintas Sumatera ro. Dungi ito pangimana may sahatu sidipuan. Alay di sidipuan ipe imana ma pura-pura murum ala soibar de pe yung kosna rupani dungi sa matuduri diduri ipetua me mana alay dok pergam sedang dibayar ongkosna dungi aham edo iwana dung diduri mau lihat ma Tuhan ngasah tau di duri dungi tok pangimana mamuse makmur tu dia ho tu Jambi. Ada satu pakabaru atau di petua madi pakabaru mana? Saat di pakabaru dok mau lihat madi ho Tuhan nunga saha tau di pakabaru. Soni manguluka mang naik ketapel lo au ninne mana satu pakabaru. Jaya masih hagi jakonokku. Ay hola basa-basa do saha tau tu pakabaruan. Nani ketapel lo sa persuburan. Ongkos pesuada. Alay di pasu-pasu jauh bau sa di pakabaruan. Tatung so pele honok na umuli tu jauh ba. Gabi huha parhato po do. Dang kebetulan na usaha tu pakabaruan. Alay so ngoni madal na jauh ba. Mengiring-iring au. Gabi saha tu pakabaru. Alahu parhato po nang pakyon di debata au. Gabi saksi na di pakabaru. Mungkin hita bigudang gosongone. Atu padong gua kaguru di hita na mangalamar di mira dang tolap, dang mangalamar misalnya tu pakabaru dang masuk, dungi mangalamar ma di Lampung masuk, dalam zonok matu Jakarta. Kita bukan kebetulan, tapi demikianlah Tuhan menghantar kita, menuntun kita langkah demi langkah agar tempat terakhir di mana kita hidup sekarang di situ kita menjadi saksinya. Melalui guru belajar dengan sungguh-sungguh engkau bersaksi. Dengan jabatan apapun sebagai karyawan atau direktur, kerjakan pekerjaanmu dengan kinerja yang terbaik sungguh-sungguh. Demikianlah engkau bersaksi. Termasuk kami kaparhala dupe bamulo sedenggan-denggan na hulahami ulaon tohonanon bayi kesaksian nami. Iban nak kumasurupan hita masih tangyangan asa margugo hita mangulupun dengan bahasa ni Jahuba di tonga-tonga ni ngolutta siganupare. Hamunak kadamang do dainan di jode batado hita di hananaikon gabe saksi.
Boido hita bersaksi di sada kebaktian, sono pengalaman nami, nasok kepekku geberong, itu bisa jadi kesaksian. Tetapi yang terutama kesaksian kita adalah totalitas kehidupan kita. Rumah tangga kita, pekerjaan kita, kinerja kita, percakapan kita, dan segenap keseharian hidup kita menjadi saksi. Martin Luther berkata, rumah tangga itu adalah mimbar berjalan. Jadi suatu tapikir bersaksi kita di tikiadong kebaktian itu satu. Tetapi bersaksi yang sesungguhnya adalah seluruh totalitas kehidupan kita menjadi kesaksian yang hidup di hadapan Allah. Hamunak kadamang doho dainang. Ditogihon Tuhan Yesus doa kasih sianna itu betani. Di ayat 50. Dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida. Zala terhiddat tuban wagijang. Ahar lapatan nyon. Ditogihot Tuhan Yesus akasih sianai laho marnida tutusi tutudo manaik Tuhan Yesus tu banua gijang. Ada saksi. Jaidang hata ninna tu ninna tu hata Yesus naik tu banua gijang. Yesus manaik tu banua gijang bukan legenda atau fiksi atau karangan. Karena mungkin tidak akan bisa diterima hukum alam seperti gravitasi bumi. Alai sesianido ditugihon ibana, maka tidak kon natutu situtu. Hehe, jalan manaik Tuhan Yesus tu banua gijang tu siamun di debata hudul di siamun ni tuhatai. Buasa di dok hudul tu siamun ni debata. Hamunak kadamang doho dainang molo muli sada boru manang na anak di dokon na tua-tua ni matu anak konna lakasiamun da lakasiamun enna. Masukna asa mana merdalan unang tertutuk asa gabe langkah muzur anak konna. Kalau ada bapak-bapak ibu-ibu sebagai pejabat di kantor baik negeri atau swasta, kalau ada karyawannya orang yang dipercaya, maka mereka disebut sebagai ahlo tahidokon. Tangan kanan. Maksudnya bukan tangan siamunon. Tapi orang yang sangat dipercaya, yang sangat dikedepankan untuk melakukan sebuah tugas yang dapat dipercaya. Tuhan Yesus pedang idok hudul hoy habirakon. Alai idok hudul tu siamun ni debata ama. Karena pekerjaannya komplit sempurna. Menang mengalahkan segala dunia ini. Mula marpesta hita di jaya burupani ulan name mepe ahama do akama tutodonga tu siamun nami ma hamu hudul. Jadi ojol makana hudul di siamun manajong dong di siamun itu orang-orang terhormat, orang-orang kepercayaan, orang-orang yang menang. Manang mau berpesta pe di gedung ngahabis kursi ni sada perpesta. HP hula-hula na isi ala sude pitrojol masuluk rupani maingani ingan ni hula-hulaon ama hiro pengacara hamu waka raja ni hula-hula hudul mahamudi siamun nami nak pela kadong be kursi si ala itong irok hudul mahamudi siamun nami orang yang punya pesta juga terhormat dan hula-hula juga terhormat. Hita pe
Di paradi Tuhan Yesus do inganata di siabun ni Tuhatai. Allah Tuhan Yesus do Tuhan ni nasa Tuhan. God of gods. Jalamolo hudul siamun ni Tuhata Tuhan Yesus gabi raja na sumurung maibana na jojo tagwari raja ni sudi raja atau king of king. Mula tapamanak nak kaning di acara tai di Efesus di dok di si manaik Tuhan Yesus tugijang ni nasa haraja odo huaso nang hagogo odo hamuliaon nang tugijang ni nasa goar na tarhatahon dada holan di hasyanganon doho do dinaro sugu. Itu artinya Tuhan Yesus yang telah naik ke surga duduk di sebelah kanan Allah Bapa bukan hanya Tuhan sebagian orang, tapi Dia adalah Tuhan yang universal, Tuhan segenap orang percaya, dan Tuhan dari orang-orang yang akan percaya, dan Tuhan dari segala orang di seluruh dunia ini. Di bawah ini radi mahita gabe sitidang ini Kristus marhite hananaik na asa naik nang haporseota manaik nang holong ni rohata manaik nang haburzuota manaik do lan akanasing pangka pe naik ma sekolah pidak kana kota manaik ma alayang godi minggu hana naikon sumurung ma manaik holong rohata haporseota panidangnyota pabua Kristus do Tuhan ni nasa Tuhan do raja ni nasa raja tuhata ma mamasu-masu martangyang maita puji-pujian zala mauliate ma husobaho kami tu zulum ali di bata jauh bamanami marhite-hite Kristus naung manaik tu banua gijang mangaradi ngana dia kana persea diho nunga manaik kuali Yesus patuduhon naung sikop situtu pangulaon mabuan haduaon tu sadok pertibion nunga manaik kuali Yesus patuduhon na sosian pertibio dohoro atik pe tuatong sian banua gijang tu pertibio rap dohotami lahu paluahon nakana persea diho ali Yesus Kristus Tuhan namin nunga manaik ko tu banua gijang ditorusiho nasa huaso nadong di pertibion ala dihodo Tuhan di tanganmu do nasa huaso nadong di sadok hasyanganon di banua gijang nang da di banua tonga di banua turun hodo raja ni sadok raja hodo Tuhan ni sadok akatuan tahu si pujion jala si sobaon nami. Dang adong nama kurangi dia kapakubasion mabuan halua uni huali Tuhan. Ala di bagasad dirim do hagogo ni nasapatik. Di bagasad dirim do hagogo ni nasabagabagan ya kapanurirang. Jala di bagasad dirim do hagogo ni nasa puji-pujian marhiti-hiti ya kabuku pesalmeni. Di bahani dang adong haganggon ni roha di hami martuhat toko. Pahibul roha do haperson namigan. Nang di tonga-tonga ni tantangan COVID na huadupi hami. Asalam tu gomos na hami Tuhan maka bersaiho. Martuhat toko. Dalam nasotupa ganggu hami. Mamulus saluhut na nama saon. Di bagasana si dohot tolong ni roham.
Marpesta bulu dohami Tuhan dumubi bagasar rohanami. Ala marhite-hite pesta hananaihon. Dilehokoro Tuhami sada pangatusian haprosion ne baru. Dada pertibion HP inganan nama noktong dihami. Ainunga di paradeho inganan dia kana bersea dihong. Disuruh HP bona pasugi ni akan bersea diho. Atik pemaragam bona pasugi nami songozol mahami di hasianganon. Alai tersurak ma bona pasugit surga nauk pinaradim dihami. Patuguho na salam hot makirim di hasunangan na pinaradim dia kana bersea diho. Alay nang pe surgoy bona pasugit ni haporsion nami. Dada pitor dituguho hami sonari. Dada pitor ditaito hami sonari. Tu sabulon nito dinami. Tu banua gijangi. Tu inganan na pinaradim dia akan na berseai. Ala nang patar buhim. Merhite-hite sadok gulmit ni perngulun nami. Gabe na marsaksi situ hami taringot tu Kristusi marhite-hite sadok ngulu nami. Sudi ngulu nami di hasianganon, rumah tangga nami, pangulaon nami, pakkatayon nami, kinerja nami, manang di dia pehami karizo. Ikon gabi bagian ni panidangion, kesaksian hidup secara total. Ditongan indah humalia kami, laho sumodakon Kristus, marhite-hite sadok gulmit ningulu nami. Sailam tabay pangatusyon na baru dihami taringot tu panidang yoni. Asa say toktong huhilalahami, buhim dohami hape dihasyanganon. Marhite-hite akaulaw na dinggan na hupatu pahami. Jay molohulahu kami hape akaulaw na susuman. Akapardohan narwa. Akapangaliayon. Akapanakon. Akapargodobuson. Dot akaragam na Solomon ni Roham. Gabima kesaksian nami. Jala mangaliai Kristus may disadok perdalanan ni nguru nami. Alay marhite-hite hananaikon. Say pa'y baru matuhan rohanami nguru nami. Asa say hobartulo mo ni Roham sa luhut na. Gulmit ni parngulun nami. Gabit panidangyon nami. Dito nga ni ngulu siya pare. Mauliate madihuali Tuhan. Dituhodo ng kasisyamu tu betani laho marnida hananay mi dungi paherbako matangamu mamasumasu na sida nang pesirang badan Jesus rap dohotak kasisyani alay herbang dotangamu mamasumasu na sida. Jalhami pei malas nerohanami saha ro di sadarion saha ro di ujung ningulu nami di hasianganon sai toktong ma herbang tangamu ali Tuhan mamasu-masu hami saluhutna mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marid di mahita, huhud pasahat don peliata tuzulu, manang barkot di Jabut Tabi, dohot kiuris, nadong di Julut Taganuk. Marid di mahita.
Donga manaik Yesus Kristus Tuha bangsana di surga. Habang sana na tumibo siyan aka suru-suruan. Alani tuiba nama pakirimota. Zala porsea mahita tuiba na di sudetiki dohot namasa. Taulahumma persuruan ni Tuhan Yesus. Margurasa marohatta mamaritaon berita nauli tu portibion. Marhite gulmit ningoluta. Aita boto dong. Urupan nito di perbedia dohita. Patulutson lomo ni rohani tuhatai. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uwap na hutsus di zulum, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harazaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di pertibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toldim. Asal lam hutadahami godang nisi lehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang, nahudul di siamun ni debata. Hasangapod dohot hamuliaw marihoru di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohamin waing ala naung monak ko. Jala dipabakit debataho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangat dosudi akadalammu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumiboho siyan na sa goar. Jala lopit saluhut ulu ni totlaw marsobba tuho. Jala ganu pamangan marhato poton hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho. Ala nong diukapo dalat tuban wagijang. Gabi situ ni malim ho mangudihon hami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam. Namaringanat dope di hasya nganon. Pay mamarpungo hami tu labungmu. Sai pasaut mabagabagam tuak kasuruammu. Lehot tu nasida sahala do hagugo siya banwa gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari maak kapartohonat di huriam. Asa hobar tulo menyerohamak katuran. Pamit sangon. Doho panugunuguon nan yaturhon nasida di huriam.
Sai gonggomi jala paretai mahuriam di tano batahon, dohot di saldok portibion, asalam rarat jala monang huriami. Lehon habis taras siya benua gijang tuak kaiduk nami, tuak kapadita, guru, akka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pazongzong harazau mu di bagasar rohanami. Asa marhiras ni rohahai mangoloi dohot mangihutokko. Pahot marohanami tuho. Asa huhati dakok kami. Mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paian hatam. Dohot dame dihuriam. Asa hingot tami. Dada hasya nganon inganan nami. Alai di benua gijang di labung mido. Saya ramoti makana manggonggomi hami, doho raja, doho suruan na pinabakina. Leo tunasida hapis taras sa benua gijang doho uduk ni roha. Asa doho nasida manguloi paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Saya ho madongan nasida jupa marpungu di gereja. Di persikolan, nang di bagas nabi. Saya lokangis yan hami dosa. Doho sudina pastoratok kami di hasyanganon. Asal malungun hami. Paimahon harorom. Mangalap kami tulabung ni amay. Alia manami na di benua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harazaum. Say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Hamunak kadamang hahanggi ku pinaribot di bagasan goar ni Tuhata Jesus Raja ni Huriai. Sudi hami perhubas di HKBP Rawamangun, termasuk tim pendukung media sosial, musik, song leader, dohot akan martarompeti. Pasahaton Tuhamu di bagasan las ni roha. Selamat arihana naik, Tuhatama mamasu-masu. Shalom.